Mu esimesed ostud on mul väga täpselt meeles. Ostsin kolm asja. Need olid absoluutselt spontaanselt ostud. Esimese sammuna läksin sinna viinasuitsuletti, ostsin kaks punast Marlborot. Siis läksin sinna nii-öelda selle toidukaupluse poole peale ja ostsin sealt 2 kilo banaane. Tegin selle ostu ja siis ostsin ühe pudeli Coca-Colat klaaspudelis ja Fantat, mis mulle veel maitsest ole veel rohkem. Ja siis läksin täiesti spontaanselt, sütiste teel ma elasin Mustamäele. Kõik nõmmekad ja paljud Tallinna inimesed teavad, mäge nimega Vanakas. Istusin sinna Vanaka nii-öelda esimese harja peale, sõin ära 4 banaani, jäin ära algul Coca-Cola ja siis selle Fanta ja vaatasin üle Mustamäe. Merd, ilm oli tuuline, õhk oli väga läbipaistev, vaade oli super ja tundsin, et nüüd on midagi väga-väga suurt juhtunud. See tegelik iseseisvuse tunne tuli minule kätte seal. Seal Vanaka nõlva peal. Et kõik olulised lipuvahetused, ülemnõukogus toimunud hääletused, need kõik olid tähtsad, aga nad ei olnud nad olid nagu mingisugused eelsammud või raja algus, aga see oli nüüd see koht, kus sa võisid öelda, et tõesti, me tegime selle ära. Need lähetajad olid väga nagu selged. Ja siin oli sinine ja roheline ja punane. Üks roheline, see on paadalreid, see on üks õrud. Üks punane, see on üks kohvi. Üks nagu sinine, see on paar õrud. Niimoodi. Siis see oli väga hea, väga nagu selge ja kohe aru saada. Ma mäletan umbes 3 nädalat peale seda rahareformi. Ma olin Pärnus, läksin suvitama ja läksin kusagile külaliste majja. Jõudsin kohale, kuidagi jut läks lahti, et ma ütlesin, et ma muuseas olen ka rahareformi komitee liige ja siis see proua ütles, et kui ma oleks teie, ma seda väga valjult ei reklaamiks. Et see ei olnud sel hetkel populaarne, vaid see oli pigem niisugune nagu negatiivne asi. Ja siis võib-olla 3-4 kuud hiljem oli see, et juba hakkas tunduma, nagu et see on hea asi. Siis kui ma olin väike poiss ja isa mind viis maapanka, läks raha välja võtma. Ja seal see aeg ei olnud sellist asja nagu pangakaardid või sellised asjad. Raha sai võtta raha tšekkide alusel, mis igal juhul oli. Raha tšekki raamatust kirjutati, täideti tšekk ära ja ulatati siis kassiirile. Teller küsis papsi käest, et kas poisile ka midagi. Ja siis Steller ütles, et on uued 5-eurosed mündid või 5-kroonised mündid, mis paps ulatas siis ühe 10-kroonise Tellerile. Teller vahetas need 2-kroonised ja ulatas need mulle. Neid oli see minu esimene raha, mis ma käes võitsin ja see 5-kroonine. Ja need on väga ilusad ja uhkele käes hoida. Noore tudengina sattusin kohe rahareformi ettevalmistamasse töörühma ja see oli väga põnev ühele noorele inimesele. Mis oli võib-olla kõige suurem küsimus oli see, et milliseid koguseid rublasid üldse ikkagi Eesti krooniks vahetada. Kõik inimesed Eestis läksid nagu poodi esimest korda. Ilmselt iga ülel on see hetk meeles, kui sa seisad seal poes ja mõtled, et mida siis selle väärt krooni eest lõpuks osta. Mina mäletan konkreetselt seda kohta kunagi siis Pääsküla poes leiva riiuli juures, kus ma mõtlesin, et kas ma raatsin osta terve leiva või pool. Ma arvan, et ma vist võtsin pool, sest siis sai rohkem neid krooni sendimünte tagasi. Ja need olid ju nii ilusad esialgu vaadata. Aga see niisugune tunne, see niisugune rikkuse ja vabaduse tunne, mis tabas sind pärast seda, kui sa enam ei pidanud mõtlema sellele, et kas on poes kaupa. Et see oli võib-olla see esimene niisugune hetk, mis jääb nagu üsna hästi meelde.
esimest korda need uued rahatähed toodi panka ja tehti nendega üks reklaamklipp. See kujutas endast seda, et need uued kroonid pandi laua peal üksise kõrval ilusti ja kõrvale kallati siis samas vääringus nõukogude rublasi, mis oli ka päris suur kuhi võrreldes nende Eesti kroonidega. Kui oli see viimane kord, kui Eesti Panga hoovist läksid, läks rahaauto välja, et võibolla see oli see teadvustamise hetk, et nüüd ongi kõik. See oli selline hästi, hästi tore üritus, et kui ikkagi orkester mängib ja mängib selliseid kurvi lugusid, et siis sa saad aru, et see on see hüvasti jätu hetk, et selles mõttes inimesed nutsid ja oli külm väljas ja kurb oli. Mulle ei meeldinud üldse lõunel magada, kui ma laps olin. Ma õudselt vihkasin seda, aga vanemad panid ikka magama, isegi kui esimesse klassi läksin, siis pisid sellisesse kooli, kus sai lõunel magada. No, kui mul lund ei tunnes, ma mängisin millegagi ja enne magama minekut tavaliselt sai kommi. Ja siis oli see kommipaper voodis mängimiseks selline päris tore asi. Ja üks mäng oli selline, et kroon millegi pärast ei jõua kohale. Kogu aeg oli see juttu, et kroon tuleb, aga no, ikka ei tule ja ei tule ja ei tule. Ja üks mäng oligi selline, et oli paperist, siis kommipaperist laevukene tehtud ja see siis ujus ringi seal kusagil paida peal ja see tõi Eesti krooni. Just 19. juuni 1992 lõpetasin ülikooli ja meil oli ülikooli lõpupituteatlaste noored lähevad ikka nagu kuhu need lähevad kuhugi metsa ja me läksime samamoodi metsa ja see just juhtus olema siis rahareformi õhtu ja rahareformi öö oli. Järgmisel hommikul tulime kõik tagasi, tegelikult sõitsime jänes, sellepärast, et ei olnud kusagil metsasees võimalik raha vahetada. Aga tundub, et sel hetkel ka võibolla ütleme kontrollerid nagu põhjalikult ei vaadanud, sest oli selge, et kõigil ei ole veel võimalusi nagu olnud raha ära vahetada. 2007. aastal otsustas Eesti Pank, et 100 kroonisid on käibes veel vähe ja neid juurde trükkida. Kogu minu umbes tunniajase viibimise vältel seal selles trükikojas trükiti ka kogus Eesti riigile vajalike neid 100 krooniseid valmis. Selgus, et Eesti kogused on nii eksklusiivsed ja väikesed, et neid selleks neid suuri trükiliine ei pandagi pikalt seisma. Kuna turvaniidi peale on kirjutatud Eesti Pank, siis osadel nendel kroonidel oli see nagu Eesti Pank nagu seda pidi lugeda ja osal oli teist pidi lugeda. Pärast, kui nad käibel olid, siis ma alati vaatasin, kui mul 100 kroonine rahakotis oli, et no kumb see siis nüüd on, et kumba pidi see turvaniit seal peal on, siis mulle nagu tundus, et need on minu trükitud rahad. Krooni tulekust mul kõige tugevam mälestus on see, kui oli rahareform. Ma olin sellele varateismeline ja läksin koos vanemate, läksin raha vahetama ja Kohtla-Järvel saatus irooniana rahavahetus toimus kohalikus kinomajas, me nimi oli Pabieda, eks siis Eesti keeles võit. Ja kui ma seal rahajärjekorras seisin ja hiljem seda Eesti oma raha, seda ilusat raha katsusin ja vaatasin, siis ma sain aru, et täna kroonil on Eesti riik jälle rohkem. Ma arvan, et see ongi minu lugu. See on need järsked värvid. Oma riikluse sümbol, aga ka majanduse seisukohast tähendas see normaalsust. Siiamaani on ta meil rahva südames. Esimene oma asi Eesti uues vabariigis. Väga ilusad rahad olid. Millegi pärast tuleb esimene sõna, mis on ilus? Kodune. Eesti kroon oli raha. Armas, usaldusväärne, oma riikluse sümbol, uhkus, ilu. Vaba Eesti riik. Ilus. Meie. See on vabadus.